Tabukha Swrangchati Kokborok koktwmao tinini koktwmarok wngkha. Tripura hani bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani philsa rachi achaima sal palaijakha haste gwnangwino. O salno muitu khwlaiwi kokti salni phungo bini simalwngo thangwi khum bogwi kha tei chati phwnangwi kha busuk Pradyot Kishore Manikya Debbarma. O muitu khwlaima salo manjakha tangkrak Tiprasa tei Tiprasa dophani kubun lukurok. Simalwngno nugwi belai kha khama bai Tipra dophani joto bubagrarokni simalwngno sak nangya tei sokopnani nai tongo hwnwi sakha bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. And everything. I'm very aware that it's The new Tripura, creator modern Tripura. আজকে ওনার জন্মদিন, আর আমি ওনার নাতি। আমার তো একটা দায়িত্ব আছে, একটা রেসপন্সিবিলিটি আছে, কি duty to come here and give him his homage on his birthday. আর আরেকটা চিজ ছিল কি, মনে খারাপ লাগে কি ওনার জন্মদিনে পুরো ত্রিপুরাতে একটা সেলিব্রেশন আছে। আর এই ত্রিপুরা মিউনিসিপ্যালিটি আপনি দেখবেন কি ওনাদের এই জায়গাতে মেনটেন্যান্স একদম হয়নি। আপনি এখানে দেখেন, এখানে এই দেখেন, এখানে সামনে যে কুড়া আছে, এখানে not even 5 feet from Maharaja Bir Bikram's memorial. এই ওনার দায়িত্ব ছিল, না হলে উনি না মেনটেন করলে আমার বলে দেন, আমি মেনটেন করে দেবো। বাট এইভাবে ওনার, আমার যে not only Maharaja Bir Bikram, Maharaja Bir Chandra and all the other Maharajas, this is a disrespect. I mean, if they cannot clean up this area on his birthday, then you can imagine what will happen throughout the year. পরিচ্ছন্ন রাখা। দুর্গদিন এই তো পার্মানেন্ট আছে। এই আপনার কেউ জায়গাতে দেখবেন না। এই নেতাজি সুভাষচন্দ্র বোসে আপনার একটা আজকাল মেমোরিয়াল আজকাল তো নেই, করলে কেমন এমন এমন হবেই না। এই শুধু মহারাজারই এখানে হয়, কেন কি এই যে মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন ওনার মাইন্ডসেট আছে, এই পুরানো সরকারের মাইন্ডসেট আছে। Ha bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani philsa rachi achaima sal lwgwi ADC Dosram kamio bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani mangthong kaijakha. O mangthongno phiyogwi rwkha busuk bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Pandao kok narwkthani bubagra Pradyot Kishore Debbarma bini khakhama tei muchungmarokno lukurok thanio sakha. Ang puila no norokno ang khulumma kang yapharo, khulumkha. Jotono okra chakra. Nwng sai mano sabo kaham sabo hamya, ang bisi kok salia. Memang, you give a very long speech. Memang ने कुछ कहा था आज। Angbo puila Tiprasa. ये दिल में रख के हम सबको आगे जाना है। Puila Tiprasa. Maharaja Bir Bikram, chini Bubagra Bir Bikram, puila Tiprasa, ulo Bubagra. Mevar puila Tiprasa ulo minister. Angbo puila Tiprasa ulo ang Bubagra. शुक्ला ने कुछ कहा कि जिंदगी में उसने पहले महाराजा बीर विक्रम का जन्मदिन कभी नहीं देखा। मेवार ने ये कहा। इसके पहले मिसेस देबबर्मा ने ये कहा। क्यों? ऐसा तिपरा में अपना महाराजा को शर्म से हम लोग क्यों देखता है? ये क्या है कि आज 2018 में महाराजा बीर विक्रम से इतना प्यार हो गया? ये पहले क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो प्रशासन था, जो प्रशासन पहले था, उसका एक ही मूल्य था, बाहर से सबको लाओ, आदर करो। तिपरा का जो भी है उसको बोलो, वो आप बाहर जाइए। अपने जगह में अपना राजा को, अपना तिपरासा को आदर मत करो। हम लोग बाहर से लाएंगे, खुदीराम बोस लाएंगे, कहीं और से किसी और को लाएंगे और उसका सम्मान करेंगे। तिपरा को गोली मारो। हम लोग का जगह में हम लोग का ही बेइज्जती हो। ये जगह किसका है? ये दसराम पारा किसका है? Obo chini ha. ये जगह हम लोग का है। आप हमारे घर में आते हो, हमारे घर में मेहमान जैसे आते हो। मेहमान एक दिन रहता है तो मेहमान है, 5 दिन रहता है तो मेहमान है, 10 दिन रहता है तो मेहमान है, उससे ज्यादा रह जाए तो वो रेफ्यूजी है। उससे ज्यादा रह जाए तो वो मालिक है। ये कहां का न्याय है? आज अगरतला में 2 साल पहले, 3 साल पहले प्रधानमंत्री आए नरेंद्र मोदी, उन्होंने बोला कि त्रिपुरा का महाराजा, महाराजा बीर विक्रम। वही लोग जो महाराजा का निंदा करता था, जब नरेंद्र मोदी, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर ने आके कहा कि महाराजा बीर विक्रम बहुत महान शख्स है, तो बोला, "হ্যাঁ, হ্যাঁ, উনি তো বড় মানুষ ছিল।" आज का जो मेघालय है, उससे त्रिपुरा आगे था। आज का जो हम लोग बोलते हैं मिजोरम, लुशाई हिल्स, उससे आगे था। अरुणाचल प्रदेश में नहीं होगा, Bubagra ayuk lokthung बोलने से नहीं होगा। हमको अपने दिल में यूनिटी चाहिए, हमको एक दूसरे को मदद करना चाहिए। और जिस दिन यूनिटी आ गया हम लोग के बीच में, आपके बीच से और एक महाराजा बीर विक्रम निकलेगा। ये आपको मैं बोलता हूं, पहले आप लोग यूनिटी लाइए। अगर आप लोग यूनाइटेड है, तो जो अगरतला में वो लोग बोलता है, "এই আপনার জায়গা নেই, এই আমার জায়গা, এই আপনার ইতিহাস নেই, এই আমার ইতিহাস", ये सब 2 मिनट के अंदर बदल जाएगा। लेकिन ताली मारने से नहीं, uansukdi, सोचो, समझो, एकता रखो और तिपरासा का निंदा किसी के सामने नहीं होगा। जो भी होगा वो घर के अंदर का बात है, घर के अंदर रहेगा। बाहर हम लोग एक है। Tripura hasteni laibuma tei waisa kiphilwi ma tubunai hwnwi sakha bolong tei Tripura hamkrai montri Mevar Kumar Jamatia. Dosram kamio Bir Bikram Club ni bisingtwi Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma ni Philsara chi achaima sal palaima pandao kok narwkthani bo o kok saka. Bo teibo saka, Dosram Lampra abo Bubagra Bir Bikram Lampra hwnwi se sinijak nango hwnwi. Maharaj Bir Bikram Club bai jugalijak chini kaisa soba, o sobani bisingtwi oro kaisa chini murti, o chini rajani swnamjakkha. Ang kok sana swkang, ang propose khainai je tini nising obo Dosram tongmani liya, tini nising chwng omo o tongmani no chini Bubagra Lampra hai chwng propose khainai. Hai hwnkhe ba chwng saimano Bir Bikram Lampra ba Bubagra Lampra, hai khe Bir Bikram Lampra hai chwng tini ni twi bung phalai sinai. Norok Republic rok chajak kha khai ba no yaphak khorok di. Takhuk bukhurok, tini ang belai kha tini, obo tini ang ashirbad mankha. Boni loge loge chini nogra okra, chini kwthang tongnai living history, chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarma Mahodoy bo tongo o jaga. Bo bai baksa khlai tini chwng oro, oro Dosram parani borok rok chini Maharaj Bir Bikramni mangphlino chwng tini o jaga murti atok rokha. Belai gorboni bepar. Puilano hambai maro tini o panda phaimano chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur. Tei tini loge tongo chini Sukla Charan Noatia, chini Ganesh Debbarma, tei chini Employee Association ni kormodar netarok, taibo oro club ni chwng saimano bwswk bosor romwi chini borok rok kesebwi tong. Chwng soitto kokno sarakya, itihas ni kok sarakya. Twrwk twrwk khlai chini laibuma rokno, chini gorbo itihas rokno twrwk twrwk khlai bo swkamawi tong takhuk bukhurok. Ang maje maje belai wanago. Ang thwi muktwi maya sai hok hai bok haiya. Tangwi chini dopha rok ba nini buma bupha no phano respect khlaiya. Kaham bai haya phano chini rara tongo. Chwng gorbo wngna dorkar. Phiya bo durbhagyo obo se. Chini borok rok nini buma buphano, nini raja no bengai le chwng maniya. Bwswng kwpal hai takhuk bukhurok. Chwng saimano Ishwar Chandra Vidyasagar bahai khe borok, Rabindranath Tagore bahai borok tongmani. Kiti raja, mohan raja, no saimaya na, sara Bharatborsho kwbangma rajyo tongo, kwbangma desh tongo. Aro bisi chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, rajani bising raja. Bo rajani bising bo president. Ang photo nukha boni Kolkata thangphuru. Kwbangma nawab, kwbangma raja Bharatborsho tongo. A jora chini Bir Bikram bising, Bir Bikram khlai raja bising raja, bo president. Maharaj ni bisingo, sara Bharat bisingo ek number wngkhlai chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bo president. Raja rokni president bo. Bwswk gorbo takhuk bukhurok. Jottoni nini Nawab, Hyderabad ni, nini Gujarat ni, oboroni kwbangma raja tongo. Borok banego. Nini bongsono borok hamjago. Chwngkhe chini bongsono hamjakmaya. Abo chini dos takhuk bukhurok. Chwng dirgho bosor romwi chwng bai chwng kwthalaiya. Chwng bai chwng hamjaklaimaya. Chini borok party no torjago. Chini borok party no hamjago. Nini jat dophano hamjakmaya. O chwng kwpal hamya takhuk bukhurok. Aboni bagwi twrwk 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 khlaiwi ani laibuma, ani rajani itihas kahini bilok tongwi tongo. Tangwi ani dopharok khasiya. Ani jatrok khasiya. Nijini buma phano chwng manliya. Niji rajano chwng gorbo wngya. Boni bagwi chwng saimano jaga jaga o chwng khaina tongmani chini rajani murti. Raja bum khaina tongmani chwng. Chwng bai chwng simi khallaio. Boni takhuk bukhukrok. Jora sokphaikha chwng khaini. Twrwk twrwk khlai chini. Chwng itihas no chwng revive ma khlainai. Develop ma khlainai. Ai jodi BJP sorkar, chwng prothom no sakha. Chwng Tripura rajyo o chini itihas no chwng tisai tobonai. Chwng revive khlainai. Chwng proman rwkha takhuk bukhukrok. Kom se kom chini amalo. Chini sorkar amalo ang gorbo khe samano, kom se kom ang samano tini. Kono motei kono somoy chwng chini itihas no chwng bilupto khaiya takhuk bukhukrok chwng revive khai tisanai. Boni bagwi ang obono sao tini. Chini takhuk bukhukrok chwng khasina nangnai, chwng bujina nangnai, uansuk nangnai. Je dopha je jati hano hamjakya, dophano hamjakya, nini rajar bongsono hamjakya. Abo chwng ma sini nai takhuk bukhukrok. Kokti salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani philsa rachi achaima salno muitu khwlaiwi Agartala nuyungmani simi lahar himlaikha Maharaja Bir Bikram Welfare Society song. Kwbangma swrwngnairok o lahar himungo manjak baikha. O salno rwksawi kok narwkthani MBBWS ni tangkrakjwk Sibani Debbarma sakha. Tei hambai ma yapharo jotono no je chwng bai baksa khai tini Maharaja chini Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima salo chwng bai baksa yak bai yak baksa khlaiwi chwng bai baksa rally khaima bagwi. Emni to chwng proti bosor no Maharaja ni achaima salno palio, haiphano taklai hinkhe chwng rally khlaiwi tei teibo kotor khe khlainani chesta nakha. Chini hostel ni hoite, chini Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni hoite chwng hepatitis B ni free tika rwna naio. Tei aboni yagulo jara chini hostel o tongwi madhyamik 12 pass khaikha, bo second division marakha, bongno chwng sokar yapharnani naio. Amsongno sawi jotono hambai yapharwi khulumkha. Mung khe? Ani mung, ang hwnkhe Shivani Debbarma, Maharaja. CPIM haphangni jorao Jiten Chaudhary bolong montri tongphuru bolong beteni 50 hectare thaio Tripura lukurokno rubber khlaiwi 919 nukhungno bagwi rijakha. Tabuk 2018 bisio kwtal haphangni jorao o thaino Rabindra Tripura tei khorok 11 borokrokni hwnwi sanlai tongo. CPIM haphang tongphuru rubber bolongni beneficiary rok tei Rabindra Tripura bai High Court o dorbar kalaikha tei beneficiary rok o dorbaro kwplai wngkha. Tabuk khe Rabindra Tripura khorok 11 Tripura nukhung tei corporation ni beneficiary ni bisingo walaimung wnglai tongo. প্রশাসনের কাছে কোর্টের রায়ের ভিত্তিতে তারা নাকি এই জায়গার মালিক, সুতরাং এর মুখে তারা সেখান থেকে পিছু হটে। এই খবর আমরা পত্রপত্রিকা জানতে পারার পরে পরিস্থিতিটা পর্যালোচনা করে আমরা ইউনিয়নের তরফ থেকে আজকে আপনাদের কাছে আমরা আসলাম। আমরা চাই যে ইউনিয়নের তরফ থেকে আমরা একটা স্মারকলিপি বা ডেপুটেশন দিতে চাই। সেটার জন্য একটা তারিখ আমরা তাদের কাছে আবেদন করছি। ইউনিয়নের তরফ থেকে মহকুমা কমিটির পক্ষে সূর্য ত্রিপুরা একটা সই করে অফিসারের কাছে একটা চিঠি দিতে। ওই চিঠির পরিপ্রেক্ষিতে তারা তারিখ দেবেন এবং আমরাও মহকুমার যিনি ডিভিশন ম্যানেজার আছেন, তার সাথেও আমরা দেখা করে একটা তারিখ নেওয়ার চেষ্টা করব এবং সেখানে এই উদ্ভূত সমস্যা নিয়ে আমরা একটা আলোচনা করে জানতে চাই বা বুঝতে চাই আমাদের অপরাধটা কোথায়। আমরা যারা বেনিফিশিয়ারি, আমাদের অপরাধটা কোথায়? আমাদের জীবন জীবিকার উপরে আঘাত আনার জন্য মুষ্টিমেয় কিছু স্বার্থান্বেষী মানুষের স্বার্থ রক্ষা করার জন্য তারিখটা ওনারা যেদিন দেবেন, আমরা সেদিনই যাব। সেটা কি প্রতিনিধিমূলক হবে না সকলে মিলে যাব, সেটা সেখানে ওনার দেওয়া তারিখের উপরে নির্ভর করে আমরা করব। কথা ঠিক আছে? তার জন্য আমরা সংবাদপত্রের কাছেও আমরা আমাদের বক্তব্য, ডেপুটেশন দেওয়ার পরে আমরা সেখানে আমাদের বক্তব্য রাখবো। এবং রাজ্যভিত্তিক আমাদের কনভেনশন হয়ে যায় গত 15 তারিখ, রাবার বাগানে ছাঁটাই শ্রমিক, যদিও আমাদের যে সাব্রুম মহকুমা এখনো কেউ ছাঁটাই হয় নাই, কাজের থেকে হয়তো এদিক সেদিক করছে, ছাঁটাই করার জন্য একটা প্রচেষ্টা চলছে। তাই সামগ্রিকভাবে আমরা গোটা রাজ্যেরও কিছু সমস্যা, মজুরি বৃদ্ধির প্রশ্ন আছে, আপনাদের লেটেক্স, সেখানে যাতে আপনারা পয়সা বেশি পান, এগুলিকে ভিত্তি করে আমরা Mai chapha, bai tungpha, chani chwng ma aro mungsa kwrwi chani aro. Sudo oboni nirbhor tongo chwng. Om bai solio, o bai bwsa bwtwi mani so lekha pora phwrwngnai bo obo bai. Sob sikkha dikha khlainai bo obo bai. Aro to satai. Tei bagan ba nao yakar jahle, nongni obosta tong. Chwng yakar jakhle mani chwng ani chani upai si kwrwi aro chwng. Chwng obo yakar jakhle chani upai si kwrwi. Chwng chicken phang chini yok kha, chwng polok kha. Chwng gara hlaikha, usuk hor kham le kaisa basaiya he, chwng basaio. Hor kham bo osomotini kaisa kubirnai bo kwrwi. I bagan bai nok bwsa bwtwi palok dukli no? Kubirnai se kwrwi obo. প্রথম জঙ্গল কাটা পরিষ্কার শুরু হয়। এইটা তখন পঞ্চায়েতের চেয়ারম্যান আসলে কাকুল খরন্দ। এ সময় মানে সবাই এলাকাবাসীরে ডাইক্কা মানে এটা মিটিং করছিল, মিটিং কইরা এলাকাবাসীর এটা সই স্বাক্ষর কইরা মানে এখানে টিএসপিসি বাগান হইব, এইরকম কইরা এটা ইয়া করছিল। এরপর যখন এটা ইয়া ছিল, আপনারা বাগানটা পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন কইরা এটা 2001-এ 40 হেক্টর আর 2002-এ 16 হেক্টর, টোটাল 56 হেক্টর। তো এরপর আবার ইয়া করতে করতে এটা পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন ইয়া কইরা অনেক ইয়া করে তারা ইয়া করছিল কি আবার 2009 সালে তারা মালিক আছে বলে দিতে ইয়াটা অনেক মামলা কিছু হইয়া গেছে, মামলা টামলা ইয়ার আমরা পাইছিল তিনবার রায়। এই রায়ের পরিপ্রেক্ষিতে আবার বিজেপি সরকার তখন তো এখন বর্তমানে এসে এই 16 তারিখে আইয়া এখানে ডিসি সাহেব সহ আইয়া এখানে ইটা সাব্রুমের ইটা, তারপর আর এসডিপিও সহ আইয়া তারার মালিকরা আইয়া আমরা বেনিফিশিয়ারিকে আক্রমণ করতে চাইছিল, আমরা প্রতিরোধ করছো, তারার লগে প্রতিরোধ করছিল। তো এটা প্রথম বাগানটা আমরা ইয়ে করছিল, তো এই তারার লগে অনেক দরবার হয়েছিল। আমি এই ডিসি সাহেবকে প্রশ্ন করছিল, এই বাগানটা তো গরিবের লাগে, গরিব লাগে। আমি কইছি, এই বাগানটা আমরা ছাড়তো না, রক্ত দিব, তবু আমরা এই বাগান ছাড়তো না, এই কথা কইয়া দিছি কিন্তু। তো ডিসি সাহেব কইছে যে কি এটা বাগানটা অবশ্যই এটা গরিবের জন্য, গরিবদের, তবু এটা ইয়ে করবো আমরা আগামী দিনের লাগে। এটা কি হইব কি না হইব, এটা এখন পর্যন্ত আমরা সঠিক হয় না। তারা তো যেটা মালিকরা এখন আবার এটা একটা বিজ্ঞপ্তি আমরা সামনে আয়া পড়ে কি তারা বলে আরো একবার এরকম কইরা মানে আক্রমণ করবার চেষ্টা করব, মানে এরকম উদ্যোগ নিতে এসে তারা ভিতরে ভিতরে এরকম করে আমরা ভিতরে দিয়া মানে আমরা শ্রমিকের উপরে দিয়া মানে এই আক্রান্ত করার জন্য তারা আরো মানে পদক্ষেপ নিয়ে বলে আমরা এইরকম মানে রিপোর্ট পাইতে আছে আর কি। মালিক? মালিক হইলো মানে টোটাল নামটা তো আমি জানি না এখানে। তারা এই দিনে ডিসি সাহেব কইছে যে 11 জন নাম আছে বলে। এই 11 জনের নামের ভিতরে আমরা দুইজনের এখানে চাতকছড়িতে হরি ত্রিপুরা, তারপর রবীন্দ্র ত্রিপুরা, তারারে চিনে, আর বাকিগুলিতে আমরা নাম চিনি না। তো আগে যেখানে কেস হয়েছিল, এ সময় তো পিউন প্রত্যয় চাকমা আছে বলে, সন্ধ্যা বাবু আছে বলে, এটা ওই কালাবন থেকে সন্ধ্যা এডিসির ইয়া আইএএস, তারপর এটা পিউন প্রত্যয় চাকমা হইলে শিলেশ্বরী আগে তহসিলে চাকরি করে। তারাই মানে মালিকদার বলে, এটা এই 11 জনের নামের ভিতরে আছে বলে এরকম করে আমরা রিপোর্ট পাইতে আছে। তো বাগানটা আমরা 2000 এখানে বাগান আপনি বসবাস এই বাগানে? এই এলাকা? এলাকায় তো আমি তো জন্ম তো এটা 70, আমার জন্ম ডেটটা তো। তো আমি তো এখানে মনে করি যে এটা 60, 70, 60 বছর। এই এলাকার মধ্যে ওই 11 জনের জায়গা আছে, আপনি কোনোদিন শুনছেন নি? না, না, শুনে না, শুনে না। কোনো সময় শুনে না এই কথাগুলো। এই 56 একর জায়গার মধ্যে কারোর জোত জায়গা আছে? আপনি কি মনে করেন? আগে যে সময় বাগান শুরু করার সময় কোন এরিয়াতে জোত জায়গা আছে বলে আমি জানি না। এই সময় এটা ফরেস্ট ল্যান্ড জায়গা বলে এটা ডিপার্টমেন্ট করে দিছে, এটা সব এটা ফরেস্ট ল্যান্ডের জায়গা, এটা ফরেস্ট সিন্ডিকেট কইরা দিছে। এই জায়গাতে মানে এটা জমিয়া পরিবারের পুনর্বাসন দিব বলে মানে ইয়ে কইরা বাগানটা করছে। 6/10/2013 সালের এটা আমরা বেনিফিশিয়ারি সবাই ইয়ে কইরা চরণ দাস জেবি স্কুল মাঠে এটা ইয়ে কইরা একটি সভা কইরা এটা এই সময় আসলে এটা জিতেন বাবু আইয়া, যশবীর ত্রিপুরা আইয়া, এটা আমরা হাতে এটা নাইট টাইট তুলে দিছিল। এই দিনে লটারির মাধ্যমে দিয়া এটা তুলে দিছিল। এই দিনে সমস্ত যে টিআরপিসির অধিকর্তারা উপস্থিত আসলো। এই সময় একটি সভা কইরা এটা গ্রাম এলাকাবাসীকে সবাইকে নিয়ে এটা একটা ইয়া লটারি তাই না মানে এটা হাতে নাইট তুলে দিছিল। কয়টা করে গাছ? তারপর রুলিং এ আসলো 1, টোটাল 99 ফ্যামিলি এখানে এখন বর্তমানে। 99 ফ্যামিলি কতজন মানুষ এই বাগানটার উপর নির্ভরশীল? এই তো 99 পরিবার। কতজন মানুষ 99 পরিবারের? 99 জন। ফুল করেন সেটা? বাগানের উপর দিয়ে নির্ভরশীল বর্তমানে 99 পরিবার। এই 99 পরিবারের অনেক পরিবারে আসলে এটা পাঁচজনা আসলে, ছয়জনা আসলে, এটা হিসাব করতে গেলে তো এখন 500-600 এরকম লোক মানে এই বাগানের উপর দিয়ে নির্ভরশীল বর্তমানে চলে। ছাড়া হয় তো আমরা পথে ভিখারি হইয়া যাইব, এরকম কইরা মানে আমরা সমস্যা হইব। এই বাগানটা আমরা ছাড়তাম না, তবুও রক্ত দিব, এই বাগানটা আমরা ছাড়বো না। Ha bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni philsa rachi achaima sal palaikha Khowai Padma Bil Khotriyo Somaj Motha. Pandao phai manjakha Khotriyo Somaj Mothani tangphang Purno Chandra Debbarma. Bono karwibo Dinesh Debbarma, Kishu Debbarma tei Tarun Debbarma akosong pandao phai manjakha. Bubagrani achaima salno rwgwi tangphang Purno Chandra Debbarma sakha, bisi kolok horwi bubagrani achaima sal palaijakya, phiya taklaini simi Khotriyo Somaj Motha o samungno yago nakha. Pandao kubun manjaknairok kok narwkma bisingtwi bubagrani ha pusimung laibuma sai khwna rwkha lukurokno. Kuno phano borok swlainai chwngno rajniti o thansa wng mansukya. 10tomo chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani jonmodin palon gwi chwng ora kuthum laimani. দীর্ঘ অনেক বছর পর apni song ba ang ba jara chini oro boyojyeshtho tongnairok, bongni thani bo mo ekta nutun kwtal hinwi uansukjak khna. Karon chwng mwtwi Maharajani je jonmo barshiki chwng kuno somoi phano chwng palon khaiya. Tamni bagwi tini omo khaina nangkha. Abo kisa uansuk thai kwlaio. Siri siti ni je raja chwng saimano je onek bosor ebong onek jon chini raja chini Tripura o chai thangkha. Kintu chwng kuno jonmo ba mritu emon kuno palon khaiya. Koktisalo Omorpur bwkhakste Sakham nokni conference hall o All Tripura DDT Works Association ni kaisa nangkukmani panda khlaijakha. Pandao borokni kaidok sanmungno twi koklam salaikha. Phai manjakha mothani achukphang Nitai Debnath akheno khubui kubunrok. Pandao kok narwkthani mothani adongrok salaikha. মহকুমা হসপিটালে আমরা malaria DDT worker যারা আছি, আমরা এইখানে সবাই মিলে আমরা একটা আলোচনা সভা করতে যাইতেছি। সেটা মূল উদ্দেশ্য হইল, আগামী আমাদের ম্যালেরিয়ার যে একটা কনফারেন্স হয়েছিল এই আগরতলাতে তুলসীবতী স্কুলে, সেখানে কেন্দ্রীয় স্তরের বিভিন্ন নেতৃবৃন্দ ছিলেন। সেখানে আমাদের ছয় দফা দাবি নিয়ে আলোচনা হয়েছিল, যেখানে প্রথমত দাবি হলো আমরা সারা বছরে কাজ দিতে হবে। আর মেড যারা আছেন তারারে 500 টাকা এবং ওয়ার্কার যারা আছে তারারে 400 টাকা দিতে হবে। এবং পাশাপাশি ম্যালেরিয়া ডিডিটি কর্মীদের বিগত 2012 ইংরেজি পর্যন্ত এক্সগ্রেশিয়া দেওয়া হয়েছিল, এরপর থেকে তারা দেয় নাই। তাই এটা যাতে পুনরায় এক্সগ্রেশিয়া চালু করা হয়। ম্যালেরিয়া ডিডিটি কর্মীগণ ডিডিটি কাজের অযোগ্য হয়ে গেলে তখন যাতে পেনশন পায়, তার জন্য ব্যবস্থা করতে হবে। Khowai bwkhakseni haphang sakham nok tei sakham nainairok borokni samung tei khlaithairok jaikhe khlaiya hwnwi sal kolok romwi kok silajagwi tongo. Juda khlai Tipra amchaini sakham nogo, phiya sakham nainai tei sakham hapanogo samung tangnairok abono gosiya. Aro rugi twi haimani miya horo bo haino hai hor 12ta o phaikha emergency rugi ekdom cherai kwbajak. Erpore phaikha ang nijino gari twi haikha kebo gari kwrwi wngwi haimani yagulo spot o doctor kwrwi erpore ruhuna hinwi thangkha. Emne khorok bwswk doctor tongo jago? Doctor to oro tin char jon tongo. Haiphano jan jan ja duty o rijak na. Erpore hinkhe doctor no ruhuna hinwi thangmani. Erpore khai o cherai last no se bini aro ma twlangkha. Bwdwi khai kwba twi twi twlangwi ma thangkha. Boro a cherai no twlang se motoya. Emre kwbawi kwba twi twi no bini aro cherai kabo hinwi se bini quarter se hor 12ta 1ta o. Quarter o se ma thangna nango. Thangkha. Bo doctor ni quarter o thangkha. Obo hinkhe o Oloka doctor. Oloka doctor. Hinkhe khe o jaga jokhon phaiphuru doctor, staff rok to tongma? Staff thui tongo, onek ang ma sojak. Koita dike phaikha mo? 12ta rok wngmano, 12ta ya twi rok wngmano ta. Horni 12ta. Ma sojak onek olokho bwchakha, bwchai doctor naiya hin thamani, cherai kabo hinwi phaiya. Erpore chwng a rugino twlangma thangkha. Twlangphuru oro kwbari, lamao kwbari ma twlangkha jagao. Obosta ta.